ɓuri haray ɓe hewti ka ɓoggol. Naamu. Haray en ƴettay ɓe ɗo ka ɓuri raɓɓudude ma ko den ɗo en yiidude auditeur ɓe ɓen. El Hadj Bawri, assalamu aleykum. En hajjude si Allah jaɓi, on jaaraama. Yo. Yette baaɓe. Ala laaton. Jam tun. Ɓe nguure jawle. Ko yettude Allah. Eyo, ɓen nani dey wo yette Jallo, ɓe ñentike, ɓe tufi pine oto. Yette ba ɓen. Hendu ndu yalti, hari on fokkiti seenagol ga maako den. Kono ɗum woniri? No, hiɗon anndi ko Allah hoddiri wo, ko non piiji ɗin yaarata. Har lan eɓɓi yaagol tinden kono. Naamu. Bayti hari mi fokkiti, mi tawi jaka pneu on deppinoke. Naamu. Donc, mi tawi yo min anndin on. Aha. Mi toro yaafuye. Awa gasi, ella la naamu, Alpha Jom. Awa, ko non tigi woniri, haray janngo CNRD on mbii ɓe haɓi, mbii ɓe hewti ka laamu, haray wonay duuɓi ɗiɗi. Ko honɗum tanƴiniɗon ɓe waɗi? Onon si innama yo waɗu bilan on, ko honɗum tanƴiniɗon marsi? Ko honɗum tanƴiniɗon woni marsaali? Bon, fuɗɗoroɗen ko yaari no habbornoɗen non. Goo goo, ɓe sinci sariya keso, charte de la transition. E fuɗɗoode nden, ɓe anndini en ko kamɓe membre CNRD, membre, wonɓe membre gouvernement, wonɓe membre du CNT, ɓe tawetaake e fii wongol candidat e élection ji arayɗi pour restaurer ordre constitutionnel on. Ɗum ɗon on, laɓɓingol ɗum ɗon ko buy. Parce que ɓaawo ɗo ko ɗum ɗon adduno Sonko haa heɓuɗen ko en alaa e fillitaade hannde. E ɗum ɗon on. Ɗimmun ɗum kadi e golleeji maɓɓe ɗin, ɓe inni ko ɓuri tampinde leydi men ndin. Laamiiɓe wo halfinaaɓe ngaluuji leydi ndin wo wattay ɗum ɗo waawa si ko kamɓe jeyi, kamɓe tun warra no faaliraa non, hara warraali no ɓe halfiniraa non. Ɓe sinci CRIEF, Cour de répression des infractions financières et économiques. Hiɗon anndi laaminooɓe buy hanki, buy e maɓɓe no habba nootagol noddande on CRIEF. Ɗum ɗon ko buy e leydi men, parce que il faut hannde si goɗɗo halfinaama ko jamaa on fof jeyi, o doit gollirde no haldiraa non. Wota wawu ɗum wa si ko ngesa ben makko kanko tun. Na ngesa ben makko, ko ngesa jamaa on fof. Ɗum ɗon c'est très important. Ɗiɗi. Tati, ɓe waɗi feere haa o crime de sang, ñaawugol massacre 28 septembre 2009 on. Ɓuri hitaande ɗum ɗon on fuɗɗaama no jokkiteede. Donc, ɗum ɗon kadi laaminooɓe hecci hanki, fewjanoyɓe e hoore men, e hoore leydi men ndin, ɓen ɗon no nodditaa pour yo ɓe sifo ko honɗum woni responsabilité maɓɓe on e nder mum. Hiɗon anndi ɗum ɗon kadi ko buy e histoire men on. Donc, ɗum ɗon woni tati. Nayi, ɓe inni hiɓe faalaa yo réconciliation nationale on ñiiɓu. Ɓe joɗɗini Comité national des assises. Ɓen ɗon waɗi golle mun ɗen. Recommandation ji ɗin waɗaama. Jooni no ndaareede ko honno ɗi recommandation ji ɗin huutorte pour la mise en œuvre. Ɗum ɗon kadi ɗen golle no jokka pour yo réconciliation nationale ñiiɓu e leydi men ndi. D'accord, awa haray ɗon on konti nayi. Habbe, habbe, habbe. On anndi sa yonno ɗuman ni, hara ko kam, ante hara ko ka plateau ga wonno ɗon. Ɗon haray no welay no fii sa yon ɗo no woɗɗo tun. Awa piiji kadi ɗi tanƴini ɗon marsal ɗin hara ko honɗum no, si no woodi e wi'i moɗon e tamo mo. No woodi. Bismillah. Wano honɗi en? Naam. Yette Jallo ɓen, on accata yette Ba ɓen yewta, kono mi faami. Non, ko sa yo on président, mais sago amen ara en heɓay no 1 heure 30 minutes on fow. Ko woni e hakkillan marsali. Naam. Il faut yimɓe ɓen heɓana hakkil o dialogue politique. No doit yaarude non. Fuɗɗoode nden hari no moƴƴi. Kono ɓayti halfinaama woɓɓe. Au lieu yo ɓe gollir no haaniraa non, woɓɓe e maɓɓe woni e daasude koyɗe, woɓɓe pooɗa suddaare nden e senngo maɓɓe tun. Alors ko ɗon non waɗetee hara fow no anndi ko kafu mum. Donc, dialogue politique on doit darteede. Gestion politique no piiji ɗin wona e yaareede non, ɓe doit améliorede. Heɗitoo jamaa on, taskoo, faamondiree, haa ko wattee kon, hara ɗon on, haray jibi-libi alaa e mum, Kono tigi woniri hari dialogue ji buy waɗaama, tanƴini ɗon haray hari ko pena pena jokka ka, ko honɗum haɗi on dialogue ji marsa e wii mo? No, dialogue ji honɗi, parce que na fewndo ɗo e fewndo Alpha Condé, na gootum. Non, ko ɗo dialogue waɗaaɗo ka CNRD ɗo, ɗe biiɓe ari. O waɗa, ko tawa ɗon. Dialogue interguinéen waɗaaɗo ɗo, mi inni on fuɗɗoode nden no moƴƴi. Résolution ji ko waɗaa kon fii yo transition yaaru no doit yaarude non no moƴƴi. Kono ɓayti ɗum ɗo gasi, no wayi wasi woɓɓe halori ko duwano sowno o sowno, nodditee, diisondiree, faamondiree. Wayi wasi ko bureaucrate ɓe tun wona e ndaarugol, est-ce que hiɓe waɗi golle ɗen ko haldanoo ko, alors que ñande o ñande kesun no yaltude. Donc, no duwa yiitideede, yewtidee, diisondiree, si anndee ko honno ƴettirtee. Kono halfinaaɓe ɓen, hakkil maɓɓe yaaraali e ngon senngo. Hilan anndi ɗum ɗon o no tampini. Kono yettude Alla, ɓayti naa golle ɗen gasaali, no fuɗɗaa tun. Siwa. Ɗo e ɗum, yo ndarte fii yo ɗum ɗon wurte, pour yo faame e yo nantondire. Eyo, non tigi, non tigi, Monsieur le Président, haray on yewti fii o dialogue, kono eɗen anndi en innaama dialogue interguinéen, kono eɗen anndi buy hari e alaa ka taabal ton, wano sen ndaari wano nde fedde UFDG, ma ɗum hella e ɓe ka RPG, hanna ɓe ka UFR, hari ɓen ɗon tawaaka ton. Ko honɗum marɗon ko sifoɗon fii ɗum ɗon kadi? No, ɗum, ɓen ɗon on, innuno ɓe tawaaka, ɓe hoolaaki, ɓe tawetaake. Est-ce que ɓe hettaali goonga e hoore mooɗon? Non, en faamondiray. Naam. Ɓe hettaali goonga. Naam. Ɓe hettaali goonga parce que Kono onon kadi on pottitike. On inni laƴi, o wi'i woɓɓe daasii koyɗe. Mais si on habbike, mi yetto on. Bismillah, Monsieur le Président. Naamu, naamu. On faalaa la wowlinde ko faalɗon, ko honɗum ɗon en nantondirta? Naam, Monsieur le Président. Bismillah, bismillah. Naam. Innu mi on, innu mi on. Pour yo jamaa on faamu. Naam. Si yimɓe ɗiɗo jombindiri, nden ñande ko welo welo. No wondirtee non, ellaaji no waawi yaltudude. Naam. Est-ce qu'on faami? Haray hakkillaaji ɗin e yaaduuji ɗin no waawi ara feppaali. Kono innaaka seedete. Kono mo bee yo ardin hakkil, ndarta yaadu ndun, fii yo ƴettu ko waawata ñiiɓinde, moƴƴina. Ko ɗon fewndiɗen e dialogue on. Naa innugol mariage ko waɗanoo kon no boni. Bonaali taw. No yaaretee non, il faut ndartee laawol ngol, ɓurtee faamondireede, ɓurtee diisondireede, pour yo faamondire. Est-ce qu'on faami? D'accord, Monsieur le Président. Naa innunooɓe menen men jaɓaa o mariage, ɗum ɗo watta. D'accord. Est-ce qu'on faami? D'accord. Monsieur le Président, Naam. Ɓay maray sa yon no raɓɓiɗi, o yii e nde ɓatakuru ko président on ƴetti kon, ɓe inni wo jooni, président quartier, chef de quartier e président district haray ko nometeeɓe. E wi'i mo on, on sariya ɗon haray ko wootanteeɓe kaa ko nomanteeɓe. Ko honɗum e mum ɓurani on? Hiɗon anndi haala nasara no metti fii. No woodi ko innoton, si on innaama nomugol, ɗum ɗon ko feere. Si on innaama validugol, ɗum ɗon ko goɗɗum goo kadi. E hakkil an, e no mi faamiri non, autorité administrative ɓe ɓen fewndiiɓe fewndo ɗo, ɓe validay ko jamaa on toɗɗii e quartier ji ɗin. Non doit faameede. E ɗum ɗon, il faut ɓe ɓutta laɓɓinde. Jooni non, hara e validugol ngol, e wootanegol ngol, ko honɗum e mum ɓuri dagaade, ko honɗum ɓuri sellude, ko honɗum ɓuri moƴƴande jamaa on? Non, non. En inni en wootanay quartier ji ɗin. Hiɗon anndi quartier ji ɗin e parti ji ɗin naa gootum. Quartier ji ɗin no woodi mokobaaɓe e nokkuureeji e leydi ndin fow. Hara ko yewtayɓe fii nden nokkuure, haray kamɓe on hiɓe anndindiri. Ɓe duwa yiitudude hakkundeeji maɓɓe, yewtida, toɗɗo ko homɓe wonta conseil de quartier. Ɓe toɗɗike ɓen ɗon hakkundeeji maɓɓe, ɓe diisondiri, ɓe toɗɗike ɓen ɗon, hara sukaaɓe ɓen no tawa, rewɓe ɓen no tawa, mawɓe ɓen no tawa, personnalité, hooloraaɓe ɓen no tawa, marɓe jawle hoɗuɓe e quartier on no tawa. Hiɗon anndi quartier ji ɗin no anndaa ko hombo woni hombo. Ko ɓen ɗon toɗɗoto, yiitida toɗɗo. Awa gasi. conseil de quartier on. Eyo, naam, non tigi, monsieur le président, haray e ɓay CNRD on ari, haray buy no tuumiri on, hari ɗon, ko ɗum woni ɗon soomodi e maɓɓe. O saa'i ɗo, ka fewndiɗen ɗo, haray ɗon taññini ɓe laawol feewngol. No, hiɗon anndi, wonɗo, hay si a wondi e ɓiɗɗo ma, yahay haa seeɗa, sa aynitaali, himo waawi ƴettude laawol ɓoyningol. Haɗataa ko ɓiɗɗo ma, kono a waajoto, a ettoto no ƴettira ko feewi, ko nafata kon. CNRD on, golle maɓɓe ɗen, globalement, c'est positif. Kono en aynitay pour haa yalten e transition, hara golle ɗen no woniri wo, hara ko golle moƴƴanayɗe jamaa on, moƴƴanayɗe leydi men ndin. Ko ɗum ɗon toriɗen e ko ɗum ɗon yamirɗen ɓe, ko ɗum ɗon kadi yamirɗen jamaa on fof. D'accord, monsieur le président. Chronogramme waɗano ɗo, ɗe inna ko nder lebbi 24, ɗum ko woni duuɓi 2, CNRD o watta ko watta kon fof muɗum élection organisée. Fewndo ɗo non haray ko lebbi 15 ma lebbi 16 heddi. Hiɗon tanƴini on chronogramme respectete? Bon, hiɗon anndi na chronogramme waɗano. Chronogramme no waɗa. Na gootum. Pular ngal no laaɓi pos. Chronogramme no waɗa. No waɗa. Il faut ɗo e 31 décembre 2024 hara en gayni, en yalti e transition. Hiɗon tanƴini non laatoto ɗo? Habbo, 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 habbo. Mais piyoɗen ɗon golle laato. No lanndii jawle. No lanndii jawle. E ko fii ɗum min winndani ɓe ɗee ɗoo balɗe. D'accord. Min anndini ɓe fii en heɓuɗen jawle. Si jananiri ndin, si en habbike ɓen ɗon tun, hiɗen waawi leetude. D'accord. Hara tuma ɓe addoyi, hara piiji ɗin laawike. Jooni ndaaren hakkundeeji men, ko honno warreten, ɗaɓɓeten peheeji goo, fii en heɓu ko waawata en wallude. Lumben surtout ko habba fii 2023. D'accord. Manifestation on janngo haray woɓɓe, Monsieur le Président. Sa yo nangi en kono yo ɓe manifestation on janngo. Force vive no faala yaltude, ɓeya no faala amude. Ko honɗum wi'uɗon e ɗum? No, mi faala laɓɓinde. Hay si ko faɓɓi janngo ɗo waawi seenaade. Ndaare faɓɓi janngo, hara waaway seenaade, laɓɓinen poyɗo ka mbatirdu ɗo, Monsieur le Président. Haray manifestation on feƴƴi. Naamu. Min ko mi inni, 5 septembre 2021, c'est vrai, en weltino ko nguya laamu yani. Kono 5 septembre 2023, na saa'i fijugol e amugol. Ko saa'i dartugol laawi ɗin, annda ko honɗum moƴƴanta jamaa on, honɗum yaadu ndun. En hewti haa ɗo. Est-ce que ko waɗaa kon fof no yaari no ɗum a yaarude no? Ou est-ce que no woodi ko waawaten dartude kon? E woɓɓe barminaama, woɓɓe tampinaama, woɓɓe luttii e ko waɗaa ɗe fii duuɓi fof. Annditen fii maɓɓe pour anndugol ko jokkuɗen ɗoo ko, naa fii kaari, naa contre quelqu'un, ko fii yo leydi men ndin ɓanto, jamaa on hetto définitivement, hara en artata e transition. Donc, naa saa'i welo welo. Ɓe innuɓe non yalta e holla mette ɓernde, ɓen ɗon kadi ɓe jokkaali laawol feewungol. Naa saa'i innugol hilan wondi e mette ɓernde. Si ɓe weltaaki, yo ɓe waɗu no men warri non. Ɓe inna ko nii e nii. Onon ko honno warruɗon? Min windan ɓe. Min inni il faut jooɗe yewte ko min proposi kon, ndaaren ko honno warreten. Parce que si ɗen kafi, si mo ɓeyni pooɗa e suddaare nden, suddaare nden seekoto. Si nde seekike, haray enen fof e moƴƴuɓe, haray gooto suddataako. Enen fof en naati e nambara. Monsieur Bah Oury, président UDRG. Albarka nani, haray men nodditi on e seeno ɗon ɗo faɓɓi janngo ɓurten maakodude ko lutti kon. Yewten fii fedde mon nden kañum kadi ko honno eɓɓirɗon, ɓay ɗen anndi saayo no raɓɓiɗi. Ɓurten yewtude moƴƴa fii fedde mon nden ko honno eɓɓirɗon fii wooteeji arayɗi ɗin. Waɗay ko woɓɓe sikki kon. Inna waɗay manifestation ou réjouissance. Mi sikka. Awa gasi.